Wow. Widih, ada sekumpulan mainan kotor dan berlumpur. Oh no. Oh, yang ini lumpurnya sangat tebal teman-teman. Green color, yang ini orange color, sangat kotor. Wow, ada blue color juga. Mainan-mainan ini sangat kotor ya teman-teman. Wow, lumpurnya sangat tebal. Mari kita masukkan ke keranjang. Oke. Mainan pertama. Wow, yang ini ada sayapnya sepertinya. Widih, green color, angkut. Wow, panjang sekali. Yellow color, angkut juga. Widih, blue color teman-teman. Wow, hewan apa ya ini? Lanjut, panjang sekali, green color. Pink color, so beautiful, angkut juga. Wadidaw, yang ini rodanya sangat besar teman-teman, angkut. Lanjut, seru sekali ya mengumpulkan mainan-mainan ini. Wow, sepertinya ini karakter ya teman-teman. Lanjut, yang ini sangat unik. Wow, apa ya ini? Widih, si mungil ini jangan lupa kita angkut juga ya. Wow, orange color. Mainan terakhir, kita angkut juga. Wow, semua mainan sudah kita kumpulkan. Let's go bersihkan. Di sini sudah ada air bersih yang sangat jernih. Kita gunakan untuk bersihkan mainan tadi ya teman-teman. Mainan pertama, green color. Wow, bentuknya sangat unik. Kita bersihkan. Keluarlah seekor ubur-ubur. Sangat unik ya teman-teman. Lanjut, blue color, kita bersihkan. Muncullah seekor kuda. Wow, sangat gagah sekali. Lanjut, orange color, kita bersihkan. Keluarlah motor balap. Keren, keren, keren. Lanjut. Wow, ada blue color, sepertinya sangat unik. Dan yap, ada mobil monster. So amazing ya teman-teman. Lanjut, pink color, kita bersihkan. Keluarlah Spiderman. Wow. Mantul, mantap betul. Lanjut, wow, yang ini sangat panjang teman-teman. Ternyata ada kereta cepat. Wow. Wow, sangat keren ya teman-teman. Lanjut, wow, besar sekali. Apa ya ini? Keluarlah bus telolet. Keren, keren, keren. Mainan selanjutnya, wow, sangat besar. Apa ya ini? Ternyata mobil off-road. Mantul, rodanya sangat besar. Widih, selanjutnya sepertinya ada sayapnya. Ternyata naga terbang. So amazing ya teman-teman. Lanjut. Wow, blue color. Apa ya ini? Muncullah anomali berberpatapim. Bertata pindah.
sangat gagah ya. Lanjut. Yellow color. Apa ya? Ternyata truk kargo. Sangat berguna sekali ya teman-teman. Selanjutnya, wow, yellow color lagi. Keluarlah truk pasir. Keren, keren, keren. Selanjutnya, blue color. Kita bersihkan. Muncullah mobil sport. Wow. Wow, sangat-sangat keren. Lanjut, pink color lagi. Keluarlah motor ATV. Wow, keren. Lanjut. Widih, ada green color teman-teman. Kita bersihkan. Keluarlah kereta uap. Mantul, mantap betul. Wow, apa ya di balik si mungil ini? Kita bersihkan. Wow, ternyata boneka ambalabu. Boneka ambalabu, boneka ambalabu, boneka ambabu. Sangat unik ya teman-teman. Dan mainan terakhir, kita bersihkan. Keluarlah truk tangki. Wow, amazing. Semua mainan sudah kita bersihkan. Sangat unik dan keren ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you next video. Bye-bye.